mwaka gw'e2008, omutsigazi ogu taija, ka mmaririze n'eki, niinyenda mukihurire. Mukama ankwatse nkirabe gye. 2008 nkaba ndi Kampala naataayayiraho munywani wangye omwe yangambira oku bakuzaana firimu. Ku yangambiire oku bakuzaana firimu, we akaba atureyiningiire omu ihanga rya. Thailand, omu ihanga rya Thailand. Ku bakash twine drama then ku okushanga ezi firimu ezindi eza action ezo nizihinduka ziba firimu. Yantebeza oku yashomire oku yagizire. Nagira nti okakora ota okuzayo? Yangambira oku yagyenzire. Naronda ebipapura ebikunyikiriza kuza omu ihanga rya Thailand byamburira. Nagyezaho naata omu ma offices agu nayo nimbaasa, RDC omwe yantagurira ekipapura by then. Naronda oburyo oku ndaaze Thailand okwega ki? Firimu. Ebipapura baabinyima omu ihanga ryangye, naataho oburyo naashohora eihanga. Nkashohora. Naaza omu nsi y'okubanza, ebipapura byamburira. Naaza omu ya kabiri, byamburira. Naaza omu ya kashatu, naabona ekipapura eki naatamburiireho. Ku twahikire omu ihanga rimwe, ekipapura kyangye baashanga kicwire. Baanyemereza. Tukaba turi abantu babiri, kwonka oriya akaba naayebaasa, niinye naabaire ntarikwebaasa. Ku baanyemereize, naareeba okubonabona. Ou naabaire nyine akaba ari omujagujagu. Twataho paasi twatandika kutamburira aha maizi. Twagyenda aha maizi ebiro nibyo ebyo nituhuumuramu nituyambwa nawe sente zaamuhwa. Kurugiirira ensi ei twarugiremu twahika omu ihanga rya Thailand. Baatukwata nk'abaheekyera ninga shi baasipaayi. Bakankoma emyezi mukaaga. Embeera ei naarabiremu omu kukoma, even here in Uganda, tikuhamya ngu hariho ekihome ekikubaasa kukoma kiti omuntu. Mukazi wangye noobaasa kuba otarikukimanya ngu oburwaire obu ntuura ninkugambira niyo naabwihire. Nkatokyarimu munonga munonga ahabw'okuba bakaba nibamanya ngu ndi sipaayi. Emyezi mukaaga njayo. Tinkuhamya ngu hariho enkoma ei bankomiremu ei ntarahikireho. Nkakoma, nkateerwa, nkabonabonesibwa omu miringo yoona. Oba n'okukomera omu maizi, nimbimanya. Oba n'okukomera omu mwanya okaguma ohanikire, nimbimanya. Oba n'okucumita ekintu ekikubaasa kukusaasisa okagamba, ningira ki? Ninkimanya. Ntakagiire hare, nimpabura omwana weena oine ekiteekateeko ky'okutoroka omu ihanga ryawe ngu nooza aheeru otaine kipapura, okireke. Tindahemwire ensi yangye ya Uganda. Bakahika n'aha kundekura, owaakimanyire n'omuserukare omwe ngu ninduga Uganda. Kwonka ebindi byona bikambyoreka ngu ninduga omu nsi endiijo. Bandeetera omushaija w'Omunyankore arikugamba kurungi Oruhima, naagaaniira nawe yaabagambira ati ogwo omuntu ari innocent ahanyima y'emyezi mukaaga. Nkabonabonesibwa naarugayo naizira aha maizi, omu nsi ezi naarabiremu naagaruka naaretwa Tanzania. Tihariho. Tihariho naku ei naarabugaine nk'ei naabwine omu kihome. Nkahika aha kwetenga kweita, n'eky'okweitasa ntagizire ki? Ntakiine. Naagaruka omu Uganda. Ku naahikire omu Uganda, naaraguza, tihariho na munywani wangye orikumanya ekitabo. Ari mama ngu nkaburaho for 6 months. Actually kuhika omu Uganda akaahweireho emyezi nka munaana ahakuba nkakyererwaho na Tanzania. Emyezi nka munaana. Naagaruka omu Uganda, munywani wangye omwe naaganiira nawe yampa emitwaro ataano ati irooko otandikire aha. Ku naabaire ndi aha tiivi, naareebaho ekaba eri Bukedde TV, bakurangaho omukazi omburabure orikumwirukangirira nooza aha n'aha, naabitamu enkaito. Naahikayo aha sente ezo naagira ki? Naamuyambaho. Ezindi naazibiika. Naatambura orugyendo rwangye mpora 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 naabonabonesibwa. Tihariho munywani wangye owaabaire naamanya ekyampikirwe. Actually orikukimanya ni nk'abantu bataano, bataano ahari mukaaga kuruga ekyo ekintu kibaho. Oba oba ni mwine maawe oba n'owa takukimanya. And omwana ou naagyenzire nawe tindikumanya ahu ari ahabw'okuba akaba nankizaho okumanya n'esente kwonka akaburira omu ihanga eryo. So omu kugaruka kwangye ninga obu nari ndi omu kihome nkashaba Mukama eshaara nti ekibaire kindesire Mukama ninkushaba ku ndaabe ntafiire nagaruka owaitu Uganda nkihikiirize. Nagaruka Uganda. Otarugayo omu rugo. Oba oshomire oba toshomire otarugayo omu rugo. Never. Waaba oine omurimo gukwate gye orikuronderaho ki? Ogundi. Otarugayo omu rugo. Kandi otaryebwa kusiima mukama waawe orikukukozesa n'obu orikuba nooruga aha murimo gwe. Tindagayire murimo gwona, ogu naabaire mbona nigwo naabaire nkora, kwonka naayega okuseevinga. Nkeega okuseevinga, naaseevinga, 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 naagira akasente kangye. Omurundi gumwe naagaruka naareeba bakuranga ondiijo muntu aha tiivi. Aho nkaba naaguzire emotoka, nyine akamotoka, kwonka ekyabaire kimmaramu amaani ku nenkasiga nk'aha kapakingire, abatsigazi bagikomamu emiguha kiza kwija shanga egomire emiguha ngu etabarya n'engwe. Ngu egi n'engwe twaba tutagikomire neeza kuturya. Ahabw'okuba ekaba ekuzire. Hati baamaramu amaani, mushana naashemererwa ngu naagura akamotoka. Murundi gumwe nkaha ekishumuruzo ninza kureeba oku ou baarangire ngu aine obuzibu, ku nari naahika ahari Ntinda, ninshuuma Kisaasi, abapooriisi baanyemereza. Naayemerera, bambuuza, naabagambira ahu nkuza n'eki nkuzamu, ninza kureeba omuntu ninkumuyamba kandi n'emitwaro ikumi. Ninza kumuyamba bagira ngu emotoka egi tekurenga aha. Narira, nabashaba banyikiriza. Ku nagiire kugyasa yanga kwaka. Banyesindikiraho bo benyine yayaka nagyenda. Mbwenu ku nabaire ningyenda nahika omu mihanda y'ekyaro, nabugana abaana b'eishomero nibatambura. Haza obe nibatambura aka oba nk'egaari eyagwireho eine amakureetisi ga za biya agwiremu amacupa ahagati y'oruguuto. Naayemerera, naayemereza abaana, naabanza kutorotoora amacupa ngu gatagira ki, aba, ekyaro ti buri omwe naashomesa enkaito. Ku naaninyiha amacupa, haija emotoka, ezi emotoka nk'ez'abarambuzi, yaayemerera hariya. Yaaguma enyima y'abaana naareeba, naamaraho amacupa. Naagambira abaana nti mugire ki, murabeho. Abaana baagyenda. Mushaaha yaareeba emotoka ei naaba ninvuga, yandeeba, yandamutsya. Mushaija murungi arikwiragura kurungi yambuuza amaziina namugambira yanshaba enamba yangye. Namushaba eye yagiinyima. Yangira ati ebiro ebi yangambiire oije aha kishaayi ky'enyonyi ninza kuba ningaruka aheeru tugaaniiremu. Tinakitwara nka kikuru. Kwonka obwire obu yagyenda nagyenda nayamba omukazi bambe eki nabaire nimbaasa kuba akaba nayenda esente nyingi n'obu nenda ndi omworo nkaba ninyamba. Omushaija obwire ku bwahikire obu yampiire, naamushanga naaza aha kishaayi. Nangwa naamutegyereza obwire bwingi yaabura kuba nkaba ntaine namba ye aha shaaha ezi yangambiire. Mbwenu ku neenisha orikugarukayo, kuba nkaba nyine omwana, actually nkagira n'omwana w'akapiki, kuri yangye bakahita akarenga hariya aha Ruzaana, bakaba nibagyenda. Omwana ku yaagyenzire twahikaho, yaapakinga naatambura naagumizaho yangambiire, naatamwa, aa kangyende. Ashusha ahi naimukiire ningyenda, naamureeba ari hariya ayemereire nandeeba. Yandamutsya twaramuka kandi n'abandi n'abajungu abamwe yaagira ati oo bambe yaihayo dollars yaazimpa. Yaagira ati esente ezi ogyende ozigure emotoka nkareeba otaine motoka. Naareeba doora naazihindura naagira nti ati okuzibaasa? Nti ninzibaasa. Naashemererwa. Ku naikigamba ntakamazireyo, yaagira ati, Kare zimpe. Naazimuheereza. Yaagaruka omu motoka. Yaiha esente eze nizibarirwamu miriyoni igana. Yaazimpa. Nkabanza kwebuuza ekyaba. Mbega niki? Irooko ogyende ogure emotoka. Yaagyenda. Taransiibwire, tarampiire namba y'esimu, tarampiire address, yaagyenda. Kikanyegyesa bingi. Abantu abakukira kuyamba bakenda kuza omu za kamera, am helping this, you know, kikanyegyesa bingi. Yaagye tindikumumanya kandi nawe akammanyira aha kuyamba abandi. Ringtone the best. Yebare yebare mazima twagaruka twanywa. Ruhanga takabaasa kukora nshobi, buri kimwe nakikora omu bwire bwakyo. Abamwizire bahati niitwe yatwijuka, yatureetera omwana Ronald amutwire. Twine Ronald, Ronald, twine Ronald, tumuhe akaruru bataringaya. Ronald, mwete niye muswaga, tumuhe akaruru. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.